Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хытӑ каяш тирпейленет, Муркаш, Канаш тата Патӑрьел районӗсенче ҫӳп-ҫапа пуҫтарса уйӑракан комплекссем хута каймалла. Ҫутӑ та ҫӗнелнӗ хваттер. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тӑрун ҫиччӗри ветерана пулӑшнӑ. Экспресс асаннесем пушӑ лармаҫҫӗ. Вӗсем тулли мар мобилизацие лекнисен ҫемйисене пулӑшаҫҫӗ. Муркаш, Канаш тата Патӑрьел районӗсем. Асӑннӑ тӑрӑхсене ҫӳп-ҫапа пуҫтарса уйӑракан комплекссем хута каймалла. Кун пирки Чӑваш Ен ҫутҫанталӑк министерстви тата Экосфера ЧЭП пӗрлешӳ концесси килӗшӗвне алӑ пусрӗҫ. Виҫӗ комплекса ҫӗклени республикӑри пӗтӗм каяша сортлама май парать. Ку ӗҫе Чӑваш Енре 2030-мӗш ҫулта мар, 2026-мӗшӗнчех вӗҫлӗҫ. Уйӑрнӑ ҫӳп-ҫапа предприятисем ҫӗнӗ продукци кӑларма усӑ курӗҫ. Унӑн хакӗ йӳнӗрех пулӗ, ҫапах та пахалӑхӗ нимрен те уйрӑлмӗ. Ҫӗр лаптӑкӗсене палӑртнӑ, ҫитес ҫулта комплекссене ҫӗклеме пуҫламалла. Кашни объектӑн хӑватлӑхӗ 30 пин тоннӑпа танлашать. Вӗсем сахалтан та 25 ҫул ӗҫлемелле. Ҫак объектсене туса пӗтерсен эпир вӗсене 24-мӗш ҫулта туса пӗтеретпӗр. Эпир 100% мусора ӗнтӗ пӗтӗмӗшле сортировать тума пултарӑпӑр. Ҫав вӑхӑтрах килес ҫул эпир пирӗн ППК-РЭУпа килӗшӳ пур. Ҫӗнӗ Шупашкарта экотехнопаркра икӗ объект пулӗҫ ку ӗнтӗ компост енӗпе ӗҫлекен завод, унсӑр пуҫне РДФ топливо тӑвакан завод. Компост енӗпе ӗҫлекен завод вӑл ӗнтӗ апат-ҫимӗҫе тирпейлесе ӑна техникӑллӑ грунт тума пултарать. Ҫак техникӑллӑ грунт ӗнтӗ пирӗн хуласенче, ялсенче тӗрлӗ енлӗ ландшафт ӗҫӗсене те усӑ курма май парӗ. Патшалӑх стандартне те, экологи ыйтӑвӗсене те вӑл тивӗҫтерет. РДФ топливо тӑвакан заводсем хулара та ҫӗкленеҫҫӗ. Пурӑнакансене вӗсем сиен кӳмеҫҫӗ. Концесси килӗшӗвӗсене алӑ пусни федераци хыснинчен субсиди илме май парать. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫласан Чӑваш Республики ҫӳп-ҫапсен ҫуррине тирпейлеме пуҫлать. 2030-мӗш ҫул тӗлне вара регионти пур каяша та. Туризм форумӗсем ирттернӗ, пилӗк кластер йӗркеленӗ, цифрӑллӑ платформа ҫине куҫнӑ. 2022-мӗш ҫул Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствишӗн тӗрлӗ пулӑмпа асра юлчӗ. Вӗсене пӗтӗмлетме тата ҫитес ҫулхи тӗллевсене палӑртма Дмитрий Краснов тӳрӗ линие тухрӗ. Вӗҫленсе пыракан ҫулталӑкӑн пӗтӗмлетӗвӗн пахалӑхне пӗр ыйтупа хуравласа хак парас пулсан эпӗ кӑмӑллӑ тенӗ пулӑттӑм, палӑртрӗ Дмитрий Краснов тӳрӗ эфира пуҫланӑ май. Промышленность производствин индексӗ ҫинчен калас пулсан, вӑл 11 уйӑхра 99,3 процентпа танлашнӑ. Предприятисен тупӑшӗ ӳснине куратӑп, малта пыракан пӗрлешӳсен вӑл 80 процент таранах пысӑкланнӑ, пӗлтерчӗ Дмитрий Иванович. 2022 ҫулта республикӑра туризма аталантарас тесе сахал мар ӗҫ тунӑ. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшлисем – «Хамӑрӑннисене пӗл», «Туризмлӑ Чӑваш Ен» форумсем. Аслисемпе ҫамрӑксене ҫеҫ мар, ачасене те туризмпа кӑсӑклантарас тӗллевпе 5-9-мӗш классенче вӗренекен хастарсене Чӑваш Ен тӑрӑх тӳлевсӗр ҫул ҫӳреме май туса панӑ. Ҫак хавхалантаракан мелпе 3322 ача усӑ курнӑ. Ҫитес ҫул Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви федераци программисене ытларах кӗме тӑрӑшӗ. 2023 ҫулта Раҫҫей патшалӑх туризмпа сервис институчӗ пулӑшнипе Чӑваш патшалӑх культура тата ӳнер институтӗнче туризм тата хӑна ҫурчӗн ӗҫне вӗрентекен уйрӑмсем уҫӗҫ. Ҫавӑн пекех муниципалитетсенче туризм енӗпе тӑрӑшакансен ӑсталӑхне ӳстерессине те пысӑк тимлӗх уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анастасия Ковалева. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать, ачасен ӗмӗтне пурнӑҫлать. Ҫакна тума ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акци те май парать. Кӑҫал Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Хӗл Мучи пулса шӑпӑрлансен кӑмӑлне пӗрре мар тивӗҫтерчӗ. Хальхинче республика ертӳҫи Канаш районне ҫитрӗ. Асли телескоп ҫинчен ӗмӗтленнӗ, кӗҫӗнни планшет алра тытасшӑн пулнӑ. Костьӑн ӗмӗтне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Мускавра чӑрӑшран татса илнӗ. Паян ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Тимуршӑн асамҫӑ вырӑнне вара цифра министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Екатерина Грабко пулчӗ. Арҫын ачасем ӗмӗтсем пурнӑҫланасса шанман та. Ман ачасен юлташӗсем пирӗн патне киле килеҫҫӗ. Анчах ытларах пирӗн вӗсен юлташӗсем интернет урлӑ. Вӗсен ӗнтӗ пӗр группа пур WhatsApp-ра. Ҫавӑнта пӗр ачи, пӗр юлташӗ Костьӑна ӗнтӗ калать ҫавӑн пек елка желаний пур тесе сайтра. Давай заполнять ту тесе желанисем загадывать ту тесе. Эп ӗнтӗ ун пек япаласене ӗненсех кайманскер, вӑл мана ӗнтӗ калать, айта заполнять тӑватпӑр тет. Эп ӗнтӗ тумастпӑр теп. Пӗр вӑхӑт ӗнтӗ отказываться тӑвӑнтӑм, анчах ачан кӑмӑлне хуҫас килмест те ман. Ачисем хистенипех амӑшӗ ӗмӗтсене ҫырнӑ. Ывӑлӗсен шухӑшӗсем пурнӑҫланнипе ашшӗ-амӑшӗ те питӗ хӗпӗртенӗ. Костя ҫӑлтӑрсене тӗпчеме ӑнтӑлать. Халӗ вара нимӗн те чӑрмантармалла мар. Тимур планшета уроксенче усӑ курма палӑртать. Олег Николаев ачасене ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫулпа саламларӗ, тепӗр хут тӗл пулма шантарчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ветеранӗшӗн Михаил Сорокиншӑн Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫитнӗ тесен те йӑнӑш мар. Ҫак кунсенче ун патне Хӗл Мучипе Юр пике килсе парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Ырӑ кӑмӑл асамҫисен вырӑнӗнче вара Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева, Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин, Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрӑн директорӗ Ренада Федорова пулчӗҫ. Вӑрмар районӗнчи Эҫпепе ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Михаил Григорьевич пурнӑҫ тути-масине самай астивнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Кенигсберг хулинче тӑхлан пуля ҫаклатнӑ, ҫурӑлса каякан вӑрҫӑ хатӗрӗн ванчӑкӗпе аманнӑ. Кӑкӑр тулли медаль, тӗрлӗ награда ветеранӑн. Пирӗн хула администрацийӗ вӗсене тӗрлӗ ӗҫсем туса парать. Паян вот Михаил Григорьевича Ремонт тума пулӑшса панӑ тесен тӗрӗс пулать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен Михаил Григорьевич калать, вӗсен кунта ҫӳлтен шывсем кӑштах кайкаланӑ. Пирӗн Алла Леонидовна чӑнах та пур ветерана та пулӑшма тӑрӑшать кашни праздникпех, кашни вӑрҫӑ ветеранӗ патне ҫитсе тав сӑмахӗ калать. Юсав ӗҫӗсем ирттерсенех хваттер ҫуталса кайнӑ, мачча, урай ҫӗнелнӗ. Чӳречерен те ҫил вӗрмест, ӑшӑ хатӗрӗсем те юсавлӑ ӗҫлеҫҫӗ. 97-ри ветеран савӑннине пытармасть. Лайӑх квартира, как будто ҫӗнӗрен ӑна тунӑ. Тавтапуҫ, Олег савӑнатӑп. Хӑнасем апат ӑшӑтмалли кӑмака, Ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ валли тутлӑ ҫимӗҫсем парнелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Макаров. Кулленех вӗсем нумай ачаллӑ ҫемьесене йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен чунри ӑшӑлӑхӗ, пулӑшӑвӗ паян чылайӑшне кирлӗ иккен. Хастар ватӑсене экспресс асаннесем проект пӗрлештерет. Тулли мар мобилизацие лекнисен ҫемйисем те тимлӗхре. Ачасене садикрен илмелле-и е уҫӑлма тухмалла-и, экспресс асаннесем яланах пулӑшма хатӗр. Здравствуйте. Координационный центр слушает вас. Да, представьтесь, пожалуйста. Экспресс асаннесенчен пулӑшу ыйтса черетлӗ шӑнкӑрав килчӗ. Шупашкарта пурӑнакан хӗрарӑм 11 уйӑхри ачипе 2-3 сехет ларма ыйтать. Ку ҫӑмӑллӑх хальхи вӑхӑтра уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. 2017 ҫултанпа пирӗн 93 Экспресс асаннен те пулчӗ ҫак проектра. Паянхи куна вӗсем пирӗн алпиллек асанне 68 ачана паянхи куна ӗнтӗ пулӑшаҫҫӗ ҫемьесенче. Вӗсен хушшинче пирӗн сакӑр ҫемье вӑл ҫак ӗнтӗ мобилизаципе кайнӑ ашшӗсен ачисем пулаҫ ӗнтӗ. Чӑнах та вӗсене пӗчӗк ачисем те пур унта, садике кайманнисем те, садике каяканнисем те пур. Пулӑшу вӑл чӑнах та кирлӗ тесе шутлатпӑр эпир, мӗншӗн тесен пирӗн ҫак кӗмӗл экспресс асаннесем вӗсем Хӑйсем пенси ҫине тухнӑ, хӑйсен ачисем ӳссе ҫитӗннӗ, внукӗсем ӳссе ҫитӗннӗ теҫҫӗ, хӑйсемех калаҫҫӗ. Пирӗн питӗ нумай пӗлӳ пур, ҫавсене парас тетпӗр тесе калаҫҫӗ вӗсем ҫемьесене, ачасене те пулӑшас тетпӗр теҫҫӗ. Пӗчӗккисем патне ҫула тухиччен экспресс-асаннесем чи малтан ҫемьепе паллашаҫҫӗ, психологпа канашлаҫҫӗ. Луиза Илугина темиҫе ҫул ытла ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышӗнче, кӗмӗл волонтер. 63 ҫулти кинеми кунта чун туртнипе килнӗ. Халӗ мобилизацие лекнӗ салтаксен ҫемйисене пулӑшассипе ӗҫлет. Ырӑ чунлӑ кинемее Угаринсен ҫемйи тӳрех кӑмӑлланӑ. Ман бабушкӑпа дедушкӑсен ачан ялта та ӗнтӗ йывӑр пулать, то что хампа ҫӳреме ҫампа ачана Акумек экспресс бабушка пулни вӑл питӗ лайӑх. Пӗрремӗш минутранах практически сразу иккӗш уже лайӑх калаҫса, выляса килтӗм те МФЦрен пӑхап та ҫывраҫ кызыма пӗрле кешӗ такланнӑ та. Малтан ӗнтӗ шиклентӗм, мӗнле ҫын пек ют ҫынпа ачана хӑвармалла тесе, ну, ҫавӑн пекех тухса кайсах, ничего, звонить туса тӑрса калаҫса, что вещь лайӑх тесе, ҫын пек каҫсе туса килтӗм. Чун ӑшшине ҫынсене парнелеме хӑнӑхнӑ Луиза Илугина пӗчӗккисем ырӑ тунине никамран лайӑх туяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ачасемпе пӗр чӗлхе тупма ҫӑмӑл тет. Ҫитес вӑхӑтра пӗчӗк Эмилия ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвӗ. Экспресс асанне Угаринсен ҫемйине черетлӗ хут пулӑшма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта Ҫӗнӗ ҫулта тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.